At Rephidim, Amalek came and fought against Israel. アマレクは敵です。 Amalek as enemy, イスラエルの敵。 and enemy for Israel. それがやってきて、レフィディムという場所で戦いました。 They came, they had a fighting in the name, the Rephidim, the place name. その時モーセが言いました。 At that time, Moses said 9節 in the verse 9, 私たちのために幾人かを選び、出て行ってアマレクと戦いなさい。明日私は神の杖を手に持って丘の頂に立ちます。 select some men for us, go fight against Amalek. Tomorrow I will stand on the hilltop with God's staff in my hand. 幾人かっていうのはリーダーでしょうね。だから部隊を連れて行きなさいということですね。 Some mean the leader, so just he was asking them and asking him to bring some troops. ヨシアは戦いに行きました。 Joshua, he went to make a fight. 実際に戦う前線にいたわけですね。 And he was placed in the front line and actually making the battle actually. でもモーセは丘の頂に登って手を挙げて祈ったわけですね。 And Moses in the war is just standing on the top of the hill, climb up the top of the hill and raising his hand and prayer. 役割があります。 So each had each role. 戦う人がいる。 The one who make a fight そして祈る人がいるわけですね。 and there's the one who make a prayer. 同じ人でも Even the same person あることは戦いに出ていくし、 and some matter and that person go ahead to make a battle. あることは祈りに行きます。 And some part and that person and make a prayer. 一つ目のポイントなんですけども、 And the first key, 私は必ず戦いがあるんです。 absolutely each person had a battling. 仕事という戦いだったり、 And for the work, battling in the work, 学業という戦いだったり、 and the battling in the study, 病気という戦いだったり、 and the battling of the sickness, いろんな戦いがある。 various kinds of battling we have. 変わってあげれないんです。 But we are not able to take a place of them. ヨシアが戦わねばならないわけです。 Joshua himself have to make a battle. 私の子供は今学生ですけども、 My children are students now. 私が代わりに学校行って勉強できないのです。 I can go to school for them, and then I can do substitute for them to study in school. So she have to study. 私には私の戦いがある。 So for me, I have my own battling. みんなそれぞれの戦いがあるんです。 So everyone has each battling, 変われないんです。 and nobody can take place. あなたの戦いなんで And it is your battling. す。でも、 But ヨシアがモーセが祈りがあってその中で戦ったように、 and like Joshua had making battling, and while Moses had a prayer, ただ自分で戦うんではなくて、 not just and a person who make the battle by himself, 祈る人を後ろに持っている。 with a person who pray behind them. 祈る教会を持っているかどうかは全く違うんです。 Whether we have the charge of the person who pray behind you is very big difference. 祈る人がいるとき、 When you have a person who pray for you, 祈る教会があるとき、 if you have a charge pray for you, 同じ戦いでも even the same battle, どんなに激しくても no matter how that battling is so どんなに厳しくても severe, no matter how so hard, どんなに困難でも no matter how so difficult, 祈りがあるときに and with prayer, 教会があるときに with church, 勝利を受けるんです。 we receive victory. 勝利を受けるんですね。 We receive victory. だからね、 Everyone, 多くの人が many people, クリスチャンであっても even Christian, 自分だけ戦っていることがある。 and in many cases, and they make a battling by themselves. 戦いはあなたがしなければなりません。 So you handle battling by yourself, でも but 祈り手をバックに持って、 with one who pray behind you, 教会をバックに持って、 with church who pray behind you. その祈りを持って戦うときに When you make a battling with that prayer, 同じ戦いは全く変わるんですね。 even same battling and the result is different. フィリピンの結婚式は長いんですよね。 I know the Philippine, the wedding ceremony is so long, ジャパニーズは1回だけです。 and the Japanese and the wedding ceremony is only once we do. ナイジェリアでしたっけね。 In Nigeria, ナイジェリアではオンリーはね。 only once. で、私ある時ヒロインに招かれました。 And one day, I was invited to participate in banquet of the wedding ceremony. でスピーチを頼まれました。 I was asked to deliver a speech. 普通日本では Usually in Japan, スピーチは何人かがして、
And some people who are invited to that banquet and deliver a speech. 一人5分ぐらいです。 And each person usually deliver a speech in the 5 minutes. そのつもりで行きました。 And then I went that banquet with that, and thinking, way of 結婚 thinking. 式は And the wedding ceremony, とても祝福されて、 wedding ceremony was so blessed so much. 披露宴が始まる前に休憩がありました。 And we had some intermission and a break before banquet started. 向こうの人が来まして、 The one who in charge of that banquet came to me, スピーチよろしくお願いします。 and that person asked me to handle the speech in the banquet. はい、5分ぐらいですよねって Then I just verified that person. Yeah, I know I'm doing, and so 5 minutes, okay? そしたら、 Then, no, 20分 20 minutes. しっかり話してください。 So I'm asking you to deliver a message or deliver the talk or speech fully. 新郎と新婦と一人ずつです。 And the bride and the groom, each person, and ask and one person to deliver a speech for た them. くさんのクリスチャンが来てますから、 Because all of the people who are invited in that banquet are non-believers. 20分しっかり伝道してください。 So I'm asking you to deliver evangelistic and talk in 20 minutes. もっと早く言ってほしかった。 I wish and such a plea. I wish I could hear and that their request more earlier time. もうすぐ始まるんですね。 Because that time almost and that banquet starts. どうしたと思います？ Can you guess what I did? Can you guess what I did? 日本人みたいにならないで。 Don't be Japanese. なんて What? 電話したんですね。 I make a phone call 妻に to my wife. これぐらいからスピーチを頼まれて20分で伝道しないといけないから祈ってくれ。 I was asked to deliver a speech in certain time from that on time and for the purpose to preach gospel. 始まりました。 Then banquet started. 新郎は And the groom ガーナの人だったんですね。 groom is Ghanaian, the person from Ghana. そしてそのお兄さんが And that elder brother 片言の日本語でスピーチをした。 and he delivered speech in the not colloquial Japanese. とってもあったかかっ But it sounds so warm. た。とってもよかったんです。 It was so nice. みんなここあったかい雰囲気になって、 And everyone looked so warm. 私もそれを聞きながら、 And hearing that, ああいいな、 oh, it was so nice. あ Good. あいやと終わって And 話を then して、 I just, I clapping hands and I just agreed everything. パッと気がついた。 Then I noticed, 次は私。 it's my turn. だって What to do? で立ちまして話し Then ましたが、 I started 一言目 to talk, and 大 then 事なんですよ。 and the first word is very important. 失敗したんです。 I made mistakes. しまった。 And I missed, and I said, oh, I made mistakes. ところが But 次の瞬間、 for next moment, 失敗したんですよ。 I made mistakes. はっきりわかりました。 I got aware it was mistakes. I agreed. 一瞬しらけた。 And why? And everyone got bored. 次の瞬間、 But next moment, 全員が everyone, 200名か300名だな。 so 200 or 300 people are there. 全員こっちに注目して、 All of them show the attention to me. 分かったの私。 Then I noticed, 祈ってるって。 oh, the prayer is done behind me. 祈られてるって分かったの。 I was prayed. そう思った瞬間、 The moment I found so, 内側から言葉がブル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  the word came out of me more very fluent, very fluent. 自分と思ってないから言いますと、 And I don't think it was me, so I can say 素晴らしいスピーチ。 it was wonderful speech ワンダフルスピーチですよ。 and a great speech. Not me だからね。 Because I don't think I made it. 本当に良かったんです。 It was so wonderful. 終わったらぴったり20分。 And when I finished,
and just a period is just 20 minutes. 戻ってきたら、 When I returned back to the seat, 隣にいたパウロ牧師が、 Pastor Paul next to me, めったに私を直接は褒めないんですけど、よ and he never say your message, your talk is good, かったよ。 but he told me it was so nice. で食事に入るときに、 When we are about to start to eat お祈りし meal, て when we make a prayer 食 fast, 事しようと思ったら、 when we try to eat 食事をしないで、 and not eating, 彼は立って、 so Pastor Paul stood 神父のお父さん、 and to the father of the groom, no, the bride, ノンクリスチャンでした。 and he was unbeliever. で神父が一番救われてほしかった。 And so he was the first person, and the bride wished to その人の his ところに行って、 salvation. Then and Pastor Paul Akimoto went to him 私のスピーチの後ですね、 after my speech, イエスを信じましょう。 and he was asking, and so Pastor Paul asking the father of the bride to accept Jesus. はい、 Then he and agreed. 救われたんですよ。 He responded, and he was saved. でこの前の白馬 So the Hakuba camp the other day. 来ていました。 So he was in the Hakuba camp, and so the last time. もう20年ぐらいです。 So it was and almost 20 years before, 彼は信仰にしっかり入ってきて、今も持ってるんですね。 and so he still have a strong faith right now. あの時、 At that time, 祈りがなかったら、 if I didn't have prayer behind me, ぐちゃぐちゃ。 everyone's so awful. 祈りがある時に、 And with prayer, 神が働かれるんです。 God is working. 戦いはあなたがしないといけません。 So you have to handle the battling by yourself. 変わってあげられません。 And we can't take place for you. でも、 But 祈る人が後ろにいるかどうかは and whether you have the person who pray behind you or not, 全く変わるんです。 and make a big different result. 皆さん日本に来ていて、 Now you are in Japan. どうぞ、いろんな戦いがあると思います。 I know everyone has a various different kinds of battling. 自分だけで戦わないで、 Don't make battling by yourself. 教会に教えてください。 Please let us know in church. 教会が祈ります。 Church make a prayer. 共に祈ります。 So we pray together. その祈りをバックに戦うときに When you make a battling with that prayer behind you, 勝利が来るんですね。 you receive victory. 2つ目、 The second key, 11節。 and the verse and 11. モーセが手を挙げているときはイスラエルが優勢になり、手を下ろしているときはアマレクが優勢になった。 While Moses held up his hand, Israel prevailed, but whenever he put his hand down, Amalek prevailed. 戦っているのはヨシアです。 And it is Joshua who made battling. でも、モーセの手が上がる、つまり祈っているときは勝利が来、 So while Moses raised up his hand, it means Moses was praying, he received the victory. 下がっているときは負けるんですね。 But when the hand down and not victory. あなたが祈り手になったとき、 When you became the one who make a prayer, 知ってほしいんですね。 so I ask you to know that, remind you, その祈りは that prayer 戦っている人の and for the one who make a battling 勝利を左右するんです。 and make a decision and make the decision. 日本ではですね、 In Japan, よくこういうふうに人がいるんですね。 many people say like this, 祈るしかできない。 I can do only prayer. もう祈るしかないわ。 And only one thing I can do is prayer. 違います。 And that and the utterance is in the wrong. 祈りは力です。 Prayer is power. 神の力を解き放つ力です。 And the prayer is a power, let God's power and spread out. 神の愛を解き放つ力です。 And the power, let and God's love spread out. 家族がどんなに離れていても、 No matter how far your family are divided, 愛する者がどんなに離れていても、 no matter how and far your beloved one is departed, 祈るときに when you make a prayer, 神様が God その愛する者に手を伸ばされる。 extend his hand to your beloved ones. これ確かな力ですね。 It is assured and power. それを知ってほしいんですね。
I ask you to これ know 二つ that. 目。 And the second, this そして is second 三つ目 key. が And the third key, しかしモーセの手が重くなったって書いてあるね。 and here it is described when Moses' hand grew heavy, こう上げられなくなってきたわけですね。 and so became heavy, and he couldn't raise his hand up. 取りなし手で The one who make a intercessor prayer, 旧約の一番の取りなし手といえば and the first intercessor prayer in the Old Testament is モーセです。 the Moses. 新約はパウロです。 In New Testament, in the Apostle Paul, そのモーセが that Moses, 一人では and by himself, by alone, 重くなってしまったんですね。 and his hand became so heavy. 東京に行ったうちの娘がですね、 And my daughter, now in the attending and the university in Tokyo, 祝福されすぎて重くなって帰ってきましたけど、 and she was so blessed so much now because of that she gained so much. So weight, ジョーク that です she had weight. ね、こう祈りの手が下がった。 And so when the hand of the prayer and the down, そしたらまずなんだっけ、石を取って座り、 and then when his hand became heavy, and someone took the stone, and he stood down that アロン stone. とフルが支えたんです。 And Aaron and her and supported and his hands. モーセほどの問いなし手でも Even that wonderful the Moses and who are intercessor prayer, 一人では祈りきれなかった。 he couldn't complete the prayer by himself. でもアロンとフルが支えた時、 And when Aaron and her are supported, helped, ヨシアが勝つまで祈れた。 and he could and continue and to pray and until Joshua had a victory. これ新約で言えば教会です。 In the New Testament, and it was church. 例えば伴侶とか子供とか親のために祈るときに、 For example, when you make a pray for your mate or children or parents, その人がまずモーセです。その人がモーセですね。 that person is Moses. でも祈り続けれない。 But that person can't continue and keep prayer その時教会の人が支えるんですね。 in such a time, and the church support. すると祈り続けられる。 And then when and the church starts, and that person can continue to pray to end. モーセは旧約で最高の問いなしです。 The Moses in the first best intercessor prayer in Old Testament. そのモーセが一人では祈れなかったんですと。 In such a Moses couldn't and complete or couldn't and keep prayer. ほっとしません？ Don't you think when you see in that actual situation and you feel 自分が祈れないからといって and even you are not able to pray by yourself, 落ち込むことはないですね。 you don't need to be disappointed. You モー don't, セでもアロンとフルが必要だった。 even Moses and needed Aaron and her. 教会と共に祈るときに When we make a prayer with the church, 祈ることができるんですよ。 we can make it. で彼らは夕暮れまで祈った。 So they pray until the evening. これは That one. ヨシアが勝つまでです。 So it means until Joshua got the victory. 祈り切ったんですね。 So he completed in the prayer. 教会と共に祈るときに When we make a prayer with the church, 祈り切れるんですね。 we can complete. そのことをぜひ覚えてほしいと思います。 So keep it in mind. で、今日はこの3つのことをお話ししました。 Today, I gave a message in the 3 keys. 戦いに行くときは When you make a battling, 自分だけで戦わない。 don't make battling only by yourself. 必ず祈りと教会をバックに持つ。 And absolutely just with the church behind you. 祈り側に回ったときは When you become the one who make a prayer, その祈りが勝敗を決するということを知ってほしい。 so keep it in mind that prayer make the decision and result. でも一人で戦わない。 So don't make a battle by yourself. 教会と共に戦うんですね。 So make a battle with church. 一つだけ短く最後に話しますと、 And at last, let me share one testimony very short, briefly. 昨日五島に行きました。 Yesterday, I went to Goto Island, 実は五島で救われた助かった人がいたんですね。 and then the one who was saved rescued in Goto 26年前、 26 years ago. 91年 So 1991, 5月19日、 and May the 19th,
奥さんは教会に行きました。 And the wife was in church. ご主人は魚釣りに行きました。 Husband went fishing. 雨が降っていて It was rainy day. 午前中はダメでした。 Morning, he couldn't catch anything. 一回戻ってきました。 He came back once. 友達は帰りました。 And then his friend went home. でも彼は But him, もう一遍行きました。 he went out again. 天草ってわかるかな。 Amakusa, do you know the place Amakusa? 熊本ですね。 In the Kumamoto prefecture. 行ったんですね。 So he went Amakusa. ところが But, 風が吹いてきて and the wind started to breeze. 波が高くなって And the wave getting and very high. 東シナ海に向かって船が漂流したんですね。 So and the boat started drift toward the East China Sea. 波がもうこんな5メーター7メーターの波になった。 Wave rise so much, so high, 5 or 6 or more meter. それでドーンと落ちるんですね。 And the wave rise up and suddenly, immediately down. で彼は怖くて He was so scared. 叫びました。 He shouted. 教会一回見たことないんですよ。 He never came to church. 聖書読んだことないんですよ。 He never read the Bible either. 神様助けて God, please help me, save me. どんなに大声で叫んでも全部消されるんです。 No matter how loud he shouted, every sound in the deducted. 助けて Help 神 me, 様 God, God. 30回ぐらい熱唱したって。 So he said he shouted almost 30 times, and he shouted as loud as he could. だいぶ落ち着いて And after that, he got peace a little bit. 死ぬと思ったんですね。 He thought he was going to die. 死んだ時に But when he was dead, 遺体がちゃんと浮くように and he just considering his corpse and will be found in the floating. 船に体をくりつけて And he bound his body to the ship, boat. 最後の最後まで生きる努力をしようと思っ He tried to make his effort until to the last of last. て弁当を食べようと思ったら Then he tried to eat lunch box. しょっぱくて食べれない。 He couldn't eat, so salty. 卵焼きがあった。 And he found the egg roll その奥さんの卵焼きが世界一美味しかった。 and cooked by his wife. And he knew that egg roll is the first best in the world. 奥さんにいつもお前の卵焼きは世界一って作らせてた。 And all the time he asked the wife to cook an egg roll. Your egg roll is the best in the world. その卵焼きを口に入れた時 And when he just put that egg roll in his mouth, 涙が溢れてきた。 he started to cry out, tear down. 漂流が始まったんです。 So he started to drift it. その頃奥さんは And the same time, the wife 一つは海上保安庁に電話して and the wife contacted the marine police 警察に言いました。 and told the marine police. 今から行けません。 The marine police said, "We are not able to get out to search him now." 明日の朝になって静まったら行きます。 And next morning come after every wave become calm, we are going to search him. 90% 以上はもう死んでいるでしょう。 And just to remind you, more than 19% and your husband dead, already dead. 覚悟しておいてください。 So receive that, agree. 教会に電話が来ました。 Then she made a phone call to church. 最初私が出て First, I just I just answered to her. 妻に代わって I just asked my wife and talk with her. 妻が言いました。 My wife told her, 夫婦は一体です。 my couple is one body. 今ご主人がどこにいたとしても And wherever your husband is now, あなたがここで真剣に祈れば if you make a prayer with sincere heart here, 神様は働いてくださいます。 God answers your prayer. 教会も一緒に祈りますから Church also pray together with you. 祈ってください。 I ask you to make a prayer. 電話で祈って So she prayed on the phone first. 切った後私は妻と30分ぐらい祈りました。 After he hung up and he ended, and I prayed and half an hour with my wife. 彼女はさ電話を切って And she finished talking on the phone. 祈ろうと思うんです。 She tried to make a prayer.
祈らなきゃいけないと思うんです。 And she was sure, she knew she had to pray. ところがですね、 But 祈り出すと she cannot and pray. 腹が立ってくるんですね。 And just she got mad so much. なんでこんな日に漁に行くの？ Why my husband go fishing in such a bad weather day? いつも自分勝手なことばっかりして、 All the time he does whatever he wants. いけないいけない Oh, I should not. I should not. 祈らなきゃ。 I have to pray. I have to pray. God. とまた出てくる。 But again, and the same feeling came out of her. 正直だと思います。 I know she was so honest. 一旦祈りやめて、 So she quit the prayer once. ちょっといろいろやって、 And she did and homemaking or something other 1 things. 歳の子供がいました。 And they had a 1-year-old child. その子のところに行って、 So she went to that baby ちゃんと寝てるか見て、 and she tried to verify whether and that baby is sleeping or not. こう布団をかけてあげたときに、 And when she arranged in the comforter, その瞬間ですよね、 the moment 涙が溢れてきた。 tears came out of her. 神様、 God, この子にお父さんは必要です。 she needs, this baby needs father. この子からお父さんを取らないでください。 Don't take away the father from her. 私にも夫が必要です。 I need a husband too. 私から夫を取らないでください。 Don't take away a husband from me. その後、 After that, 聖霊がドドーッと注がれてきた。 Holy Spirit came down on her. 思わずひれ伏して、 And unconsciously, she bowed down. 口から勝手に言葉が出てきた。 And automatically, and without her consciousness, and the word came out of her. 私が悪かった。 I was wrong. 私が悪かった。 I was wrong. 私が悪かったん I です。 was wrong. どうぞ神様助けてください。 God, please help. Please 父を取らないでくだ save. さい。 Don't take away 夫を father. 取らないでください。 Don't take away husband. なんと Do you 2時間 understand? And 2 hours. 教会来て3週間しか経ってなかった。 Only it was 3 weeks since she started to come to church. 聖霊が働いた。 Holy Spirit and worked. 教会が祈ってた。 So also church the 何が起 prayed. こったと思います？ Can you guess what took place? ひたすら東シナ海に向かってまっすぐ吹いていた風が、 And the wind was breathing only toward the East China Sea. その彼女の祈りの真っ最中に While her prayer was doing and was done, 90度向きを変えたんです。 90 degree the wind, breathing wind and the direction changed. 彼はこう風に流されながら、 And when and he was and drawing into the direction the wind breathing, あれ wow, 風が変わった。 and the direction changed. ラジオをかけて And then he switched on the radio 必死に聞きながら、 and he tried to listen to, その船をなんとかこうその風に乗せていきました。 and he just tried to and follow that and the direction wind breathing. 五島列島の一番端の赤島というところの沖に来たんですね。 And he finally he came to the first the edge of the Goto Island and the Akashima Akashima that the name of the island in the located in the edge of the Goto Islands. その時ですね、漁師さんを見つけてくれた。 Then when he reached to that place and the fisherman found him. 当時携帯がまだなかった。 At that time he didn't have a cellular phone. あっても少数しか持ってなかった。 Only I know those days only few people had a cellular phone. 赤島に着いて、 Then finally he reached to Akashima. 漁師さんの家から電話をしました。 He made a phone call in the fisherman's house. 電話が鳴った時、 When and the telephone rang, 奥さんはこう思った。 wife thought 海上保安庁からだ。 that telephone is from Marine Police, 死体の確認をお願いします。 and I will be asked to verify the body, the dead body of my husband. 電話を取って、 Then she answered, もしもし。 hello. そしたらですね、 Then あ、俺、it's me. すまん。 Sorry. 今赤島。 Now I'm in Akashima. 奥さんどうしたと思いますか？ Can you guess what
and the wife did. その声を聞いた瞬間、 The moment when she heard the voice of husband, ブワーッと涙ができて tear came out immediately, 言った言葉が、 and she said, 早く帰ってきてよ。 "Come back soon. 彼は帰ってきて、 Come home as soon as possible." Then she came home. He came home, 奥さんと教会に初めて来ました。 and then he came to church the first time with his wife. 救われました。 He was saved at that time, 毎週来続けました。 and since then he attended church every 洗 week. 礼を受け、洗礼を受け、 He was baptized. 聖のバプテスマを受け、 He received the baptism in Holy Spirit. 牧師になりました。 He became pastor. 今子供は高校の先生です。 Now the baby was a high school teacher, 1歳だった子供がね。 and that time the age 1. 長崎の先生は The teacher in Nagasaki Prefecture, ある程度したら離島に行かないといけないので、 and anyway have to go to and work in the Goto or just isolated islands. 今五島にいるんです。 Now she is in Goto, 昨日そこに行ったんです。 Goto Island. So yesterday they went. 26年前、 26 years ago, 奥さんが祈ってなかったら、 and if wife didn't pray, 教会と共に祈ってなかったら、 if church didn't make a prayer together, ご主人はおそらくいないでしょ I'm sure husband not anymore. う。祈りは人を救います。 And the prayer save people. 祈りは人生を作り変えます。 Prayer remake the life. 祈りは神の奇跡の手を動かします。 And the prayer let the hand of God move. お互いでも一人では戦えません。 You are not able to make a battering by yourself. 教会と共に And with the church, 祈りましょう。 shall we pray? 必ず愛する人に神の手が伸ばされます。 Absolutely, God's hand reach to your beloved ones. どんなに離れていても、 No matter how far you are divided, どこにいるか departed, 今分からなくても、 even you don't know where that person is right now, 神はその人に働いてくださいます。 God is working for that person. お祈りします。 Allow me to pray. 天のお父様、 Dear Heavenly Father, 御言葉を感謝します。 thank you for your scripture. 私はヨシュアに戦わねばならないことがあります。 Sometimes we have to make a battering like Joshua, 一人ではなく、 not only by myself, 教会と共に、 with the church. 祈る者たちと共に戦わせてください。 And let us make a battering together with those who make a prayer. モーセの祈る時があります。 And sometimes we are allowed to make a prayer like Moses, アロンとフルの助けを受けながら、 receiving the assistance and from Aaron and Har, 教会の助けを受けながら、 receiving the assistance and from church. 勝利を見るまで祈り切ることができるように、 We could continue keep prayer until we see the victory. 豊かに導いてください。 Please lead and guide us. お祈りをします。 Allow me to make a prayer. 罪があると祈りは聞かれません。 Without transgression, our prayer is not まずこれを answered. しましょう。 First, shall we make the time to confess the repentance.